Ndi nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC ndipo mmawa uno muli ndi ine Blessings Chileuka. Poyamba mitu ya nkhanizi. President Dr. Lazarus Chakwera walimbikitsa Amalawi kuti adzipereke pogwira ntchito kuti dziko lino likwere. Zipani zisanu ndi chimodzi zasayina ndondomeko zothandiza amayi kumachita ndale pamene dziko lino likukonzekera chisankho cha chaka chamawa. Ndipo thupi la bambo Claude Boucher omwe ankalimbikitsanso chikhalidwe cha Chimalawi aliyika m'manda. Takulandirani unkhanizi. President Dr. Lazarus Chakwera walimbikitsa Amalawi kuti adzipereke pogwira ntchito kuti dziko lino litukuke. Dr. Chakwera amayankhula kuchichiri mu mzinda wa Blantyre pamwambo otsegulira chionetsero cha zaulimi cha chaka chino. Pamwambowo President Chakwera anali ndi Dr. Philippe Nyusi wa ku Mozambique. Secret Segula wafika ndi ripoti. Mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera pamodzi ndi mtsogoleri wa dziko la Mozambique Dr. Philippe Jacinto Nyusi anafika pa bwalo la malonda la Chichiri Fairgrounds kutsegula chionetsero ya zaulimi chomwe mabungwe ndi kampani zoposa 170 zikutenga nawo mbali poonetsa katundu ndi zinthu zomwe amapanga. Mawu ake poyankhula ndi khwimbi la anthu lomwe linasonkhana pa bwalo la malonda la Chichiri Fairgrounds, President Chakwera walimbikitsa anthu m'dziko muno kuti adzigwiritsa ntchito njira zamakono zaulimi ndi cholinga choti dziko lino lizikhala ndi zokolola zochuluka zomwe zizigulitsidwa kumayiko akunja. President Chakwera wayamikiranso ubale wabwino omwe uli pakati pa dziko lino ndi dziko la Mozambique ponena kuti dziko lino lapindula kudzera mu ntchito zachitukuko kuphatikizapo kumangidwa kwa njanji, kugwiritsa ntchito doko la nakala komanso kutawa magetsi m'dzikolo. Ulimi uchokere levulo iyi ufike levulo iyi ndi nkhani yakuti aliyense wa inu mukhoza kupeza chochita. N'chifukwa chake mapulani akuti pali AIP komanso pali Agicom komanso kuli magulu ankhaninkhani otithandiza mwachitsanzo Agra amalandira mphotho panole. Cholinga nchakuti osanguzolowera ulimi wakuti kathumba kamodzi kafetereza kakwana ayi. Tikuthandizeni, tithandizane misika kaya ndi ku Europe kaya ndi ku Asia kaya ndi ku America kaya ndi mu Africa momuno. Misika imeneyo ilipo kale, ngakhale konkuno dziko limene tazungulira nalo koposa dziko la Mozambique. N'chifukwa chake tikuonetsetsa kuti ife ndi Mozambique ikhale khetekhete. Mawu ake mtsogoleri wa dziko la Mozambique Dr. Philippe Nyusi wati ubale omwe uli pakati pa mayiko awiriwa uthandiza kutukula ntchito za malonda, mayendedwe komanso magetsi mwa zina. Apa Dr. Nyusi apempha mayiko ena mu Africa kuti atengerepo chitsanzo pa ubale omwe ulipo. Ndipo nduna ya zaulimi Asam Kawali komanso President wa Malawi Confederation of Chambers of Commerce and Industry MCCCI Awezi Phiri ayamikira ubale omwe uli pakati pa mayiko awiriwa zomwe ati ukuthandiza kukweza ntchito za malonda. Akawala anatinso ndalama zokwana 1 trillion kwacha zakhazikitsidwa ndi cholinga chotukula ntchito za ulimi m'dziko muno. Ndi chifukwa chake timafuna kuthokozeni bwana President kuti pa ndalama zimene munakonza mu budget yathu komanso pa ubale umene muli nawo ndi mayiko akunja komanso mabungwe amene timagwira nawo ntchito, pali ndalama zambiri zimene zapita ku ulimi zimene sitinaoneko mbuyo mosemo. Ndikupatseni chitsanzo. A President akamanena kuti tionetsetse kuti productivity kuchitika, ndi chifukwa chake pokhala bwino ndi mabungwe ngati World Bank pali ndalama pafupifupi 600 billion kwacha imene ili ku agriculture commercialization yoti achinyamata athu akhoza kupeza ndalama kuti apange ulimi mopindula.
Kupatula pamenepo, posachedwa apa tinali kubalaka pamene a president amatseka mbali yoyamba ya NIF, nkuyamba gawo lachiwiri la NIF, kumene ndalama zaonjezekera kufika pa 350 billion kwacha. Cholinga achinyamata komanso tonse pano tikhoza kukhala ndi ndalama zoti tipange ma business athu osiyanasiyana kuphatikiza ulimi. Commercialization productivity ija ikupezeka kumeneko. Kupatula pamenepo, bwana president, chifukwa chokhala bwino ndi mabungwe osiyanasiyana, anzathu a IFAD mu programu yawo ya SAP2 aperekanso ndalama pafupifupi 93 billion kwacha yoti ithandizenso pa nkhani ya ulimi muno m'Malawi. Kupatula pamenepo, palinso bungwe lija la AGRA mu project ya chinyamata agwira ntchito ndi a National Youth Council of Malawi. Palinso ndalama zokwana 60 billion kwacha zimene zikupitanso kuti achinyamata ndi olumala azimayi akhale ndi ndalama apange ulimi. Productivity, commercialization, value addition izichitika. Apa pano ndangofotokoza zinthu zinayi zokha. Tikapanga masamu tikuona kuti ndalama zimene zikubwera ndi pafupifupi 1 trillion kwacha. Chionetserochi chikuchitika pamutu oti njira zamakono zomwe alimi komanso anthu angagwiritse ntchito kuti apeze phindu lochuluka. Secret Segula, MBC, Blantyre. Ndipo Dr. Philippe Nyusi wabwerera kwawo ku Mozambique atacheza kuno ku Malawi kwa masiku awiri. Ali mdziko muno, Dr. Nyusi analandira degree ya ulemu ya udotolo ya ku University of Malawi yokhudza ubale wa mayiko. Iye analinso nawo pamwambo otsegulira chionetsero cha zaulimi cha chaka chino kuno ku Malawi. Nduna ya zofalitsa nkhani a Moses Kunkuyu, akuluakulu a boma ndi atsogoleri a chipani anaperekeza Dr. Nyusi pa bwalo la ndege la Chileka ku Blantyre. Mawu awo akunkuyu ati ubale wapakati pa Mozambique ndi Malawi ndi wamphamvu omwe uthandize kukweza ntchito za malonda za mtengatenga komanso za magetsi mwa zina. Mozambique ndi dziko limene litithandizira kuti zimene tapanga kunokozo kaya tapanga add value imene takulitsanso value yake zikamapita ku mayiko akunja ziyende motani. Kudziwa kuti Mozambique ndi dziko limene ifeyo timadutsitsako zinthu zathu kupita kudoko komanso zinthu zathu kuchokera kudoko kubwera kuno. Dziko limene lidatithandizira nkhani za njanji ziyoti zibwera kuno ndi mafuta amene amabwera tsopano komanso zinthu zina zimene zimachokera kunja kubwera kuno, mafetereza, mankhwala ndi zina zotero kudzera kudzera kumweko. Komanso mukhoza kukumbukira kuti a Mozambique tsopano anawapatsa president chakwera malo okuti malo awa inuyo ngati m'bale wathu Malawi dzamangeni doko lanu kuno ku Mozambique kuti zinthu zanu zikamachokera kutali zizifikira pa doko lanu, mukamatulutsanso zinthu zanu pita kunja zidzeranso pa doko lanu, zithandiza zinthu zathu ziyenda mwachangu komanso zochuluka mitenga zipangire process pa nthawi imeneyo. Chomaliza tifuna tiwathokoza Malawi aliyense waonetsa nkhope yachimwemwe kwambiri kwa alendo amene anabwera. Kutere kuifirika maona Mozambique ngati dziko tikuona dziko limene ndi abale athu. Komanso ife ngati Malawi imene tamuonetsera President Philippe Nyusi tamuonetsa kuti kuno anali ndi kwawo. Chimene chifuna kuwathokoza Malawi onse chifukwa choonetsa nkhope yachimwemwe pomulandira mulendo ameneyo kuno ku Malawi. Padakali pano President Chakwera wabwerera ku Lilongwe kuchokera ku Blantyre. Zipani zisanu ndi chimodzi mdziko muno zasayina ndondomeko yomwe cholinga chake ndi kutukula amayi kuti adzitenga nawo gawo pa utsogoleri mundale kuthana ndi ziwawa zomwe amayiwa amakumana nazo pomwe dziko lino likuyembekezera kukhala ndi chisankho chapatatu chaka chamawa. Poyankhula atasayinira na mgwirizanowu, mneneri wa chipani cha Malawi Congress MCP a Jesse Kabwira ati pakufunika kuthana ndi zovuta zomwe zimalepheretsa amayi kutenga nawo mbali pandale. Margaret Mapando ali ndi ripoti. Chiwerengero cha amayi omwe ali m'maudindo autsogoleri mzipani komanso m'maudindo osiyanasiyana akuti ndi chochepa kwambiri. Mwa ichi magulu osiyanasiyana azipani za ndale, boma ndi mabungwe okhudzidwa abwera pamodzi pofuna kupeza njira zosiyanasiyana zothandiza kutukula amayi kuti nawonso adzitenga mbali pandale ndi kukhala m'maudindo osiyanasiyana. Poyankhula m'malo mwa chipani cha Malawi Congress a Jesse Kabwira omwe ndi mneneri wa chipanichi atsindika zakufunika kugwirizana pakati pa zipani zosiyanasiyana pofuna kupereka mwayi kwa amayi kutenga nawo mbali pa utsogoleri mundale. Akabwira ati masomphenya a dziko lino a Malawi 2063
amaonekera bwino zakufunika kosasiya mbuyo wina aliyense pa ntchito zachitukuko. Choncho ndikofunika kutukula amayi pa ndale komanso kuchotsa nkhanza zomwe amayi amakumana nazo. Tonse ngati tikuyankhula chimodzi, nkhani ya amayi sikhala nkhani ya ndale, ikhala nkhani ya dziko, ikhala nkhani yoti kaya ndi kuma councillors, kaya ndi kuma MP, sinkhani yoti DPP kaza zoti ndifuna kumenyana ndi MCP kapena ndi UTM sadziti inu kwanu kuti azimayi akutera kuti idzikhala nkhani yoti tikudziwa kuti azimayi akwena kukhalapo pa mpando, osatinso mpando wongoti abwera kudzalemba manotsi koma akhale kuti akupanga fundo ndipo iwo ndi amene ali woyimira chipani. Mkulu woona za malamulo mchipani cha DPP Achipiriro Mpinganjira wati chipanichi chiyesetsa kuonetsetsa kuti amayi ambiri akhale m'maudindo osiyanasiyana. Position ya nyuwani yathu ikukamba zonena kuti mwina mchizungu amati affirmative action, gender equality, kuti pasakhale kusiyana pa abambo ndi amayi, komanso tichite nkhani yapaderadera yoonetsetsa kuti amayi akutenga nawo maudindo muchipani. Ndiye tipitiriza kuyambira pamenepo amene anenera ngati pali zina zoti tifunike kuchita kuti kaya ndi kuma primary kaya ndi maudindo osiyanasiyana ku parliament tikhale sure kunena kuti azimayi ambiri ndithu akutenga gawo. Wachiwiri kwa wapampando wa bungwe la Center for Multi-Party Democracy Ben Chakame wapempha zipani za ndalezi kuti zionetsetse kuti zikugwiritsa bwino ntchito ndondomekoyi. Mchikalata mulibe ndondomeko kuti ngati chipani china mwina sichikwanirisa sichitani chiona zotani, komano tangopemphana kuti ifeyo ngati atsogoleri ngati chipani tikuyenera kuti ngati tili ndikuthekera kuti tilamulire dziko lino kubwera 2025 tikuyenera kumatsatira mamu komanso tikuyenera kuyika utsogoleri wa azimayi patsogolo. Zipani za Malawi Congress Party MCP, Alliance for Democracy AFOD, Democratic Progressive Party DPP, People's Party PP, United Democratic Front UDF ndi United Transformation Movement UTM ndi zomwe zasayinira nawo mgwirizanowu. Margaret Mapando, MBC, Lilongwe. Komishonala wa nthambi yoona za ngozi zogwa mwadzidzidzi ya Dodma Charles Kalemba wachenjeza makomiti othandiza anthu kuti adzionetsetsa kuti anthu okhawo ovutika ndomwe akulandira thandizo pamene akukumana ndi mavuto ogwa mwadzidzidzi. Akalemba anena izi ku Lilongwe pomwe amatsegulira maphunziro amakomiti omwe amagwira ntchito zolemba mayina mkaundula wa anthu oyenera kulandira thandizo. Nthambi ya Dodma iyamba kugawa chimanga kwa anthu oposera 5.7 million omwe alibe chakudya mwezi wa Septemba. Uthenga waukulu woyamba ndionena kuti ekhayo amene ali oyenera kuthandizidwa ndi amene azithandizidwa. Choyamba chimene chocho. Chachiwiri nchoti ndondomeko zathu zokathandizirazo zikhale ndondomeko zimene sizikupereka chiopsezo kapena chipsinjo kwa anthu amene akuthandizidwa. Komanso nkhaniyo katangale kuba zimene zikhale zinthu zimene tizichotse mu ndondomeko imene tikupanga yothandiza anthu. Pasapezeka atsogoleri amene akupanga katangale, atsogoleri amene akuba zinthu ngati zimene zozo zisapezeke pandi tisazilole kuti zizikhalabe pakati pathu. Komanso nkhani yonena kuti kodi tizithandiza bwanji kupita patsogolo. Ndi zimene tikuyang'ana mu maphunziro amene. Ndipo m'mawu ake mkulu wa konsolo ya mzinda wa Lilongwe Cloud Kadamanja wayamikira maphunzirowa kamba kuti atathandiza kuthetsa mavuto omwe analipo pa dongosolo la kalembedwe kamayina komanso kagawidwe kathandizo. Ndizoona ndithu tinene kuti training imene ithandiza kwambiri makamaka kudziwitsa adindo kuyambira kwa ifeyo ngati ku konsoloku komanso tipiteso ngati ku maodi makomiti amene amayendetsa nkhani zokhudzana ndi ngozi zokudza mwadzidzidzi, chifukwa chimene chimachitika kawirikawiri kumakhala mwina kusamvetsetsa kwa adindo kuti kodi ntchito yawo agwira bwanji. Ndiye training imeneyi ndiyo thandiza chifukwa kuti adindo auzidwa kuti malingana ndi mmene zimayeneka kukhalira kati kafuna kuti tipeze anthu ovutikitsitsa kwambiri tiziyang'ana anthu mmene ali woteremu. So zithandiza kwambiri makamaka mu mzinda uno chifukwa chonena kuti anthu amaganiza kuti mwina mu mzinda mumakhala aliyense wochita bwino, ndiye tikamayang'ana timayeneka tizisiyanire. So amene angakwanitse zimenezo ndi anthu amene amakhala ndi anthu mmadera muja. Ife timakhala ku ofesi koma kwambiri ndikonena kuti akomiti amene abwera kuno ndi amene
amadziwa kwambiri kuti ntchito ayigwire bwanji. Zathu adodima tathokoze kwambiri chifukwa chokonza training imeneyi imenenso itatithandiza kuti chaka chikubwerachi tichite bwino kwambiri kuposa chaka chathachi. Nkhanizi zochokera kuno ku MBC tiyeni tionenso mitu yake. President Dr. Lazarus Chakwera walimbikitsa Amalawi kuti adzipereke pogwira ntchito kuti dziko lino likwere. Zipani zisanu ndi chimodzi zasayina ndondomeko zothandiza amayi kumachita ndale pamene dziko lino likukonzekera chisankho cha chaka chamawa. Ndipo thupi la bambo Claude Boucher omwe ankalimbikitsanso chikhalidwe cha Chimalawi aliyika m'manda. Takulandiraninso ku gawo lachiwiri la nkhanizi. Popitiriza, boma latsimikizira aphungu a nyumba ya malamulo kuti ntchito ya minda ikuluikulu mega farms ikuyenda bwino. Boma lati panopa chimanga cholemera matani oposa 10,000 chomwe achilima kudzera mu ntchitoyi chapita kale ku nkhokwe zosungira chakudya mdziko muno. Mtsogoleri wa zokambirana mnyumba ya malamulo a Richard Chimwendo Banda wanena izi poyankha mafunso aku unduna wa zaulimi malo mwa nduna ya mundu nawo. Tili ndi ripotiri. Poyankha funso la phungu wa dera la Zomba Central pa nkhani ya momwe ntchito ya minda ikuluikulu ikuyendera pakadali pano, nduna yoona za maboma ang'ono a Richard Chimwendo Banda omwe anayimira nduna yoona zaulimi anati pakadali pano bungwe losunga chakudya mdziko muno la National Food Reserve Agency NFRA layamba kulandira chimanga kuchokera ku mindayi. Achimwendo Banda anati kufikira lero bungwe la NFRA lalandira chimanga chokwanira ma metric ton 7,900 pomwe china chokwanira ma ton 3,900 chapita ku misika ya Admark. Achimwendo Banda anatinso nthambi yomwe imayang'anira za minda ikuluikulu ya Mega Farms Support Unit yayika padera ndalama zokwanira 9 biliyoni kwacha kuti idzathandiza alimi okwanira 200 ndi zipangizo zamthirira ngati mvula ingavute kapena kukumana ndi ngozi zina zogwa madzidzidzi. Ndunayi inati posachedwa nthambi yoona za minda ikuluikulu ikhala ikulemba ogwira ntchito ena 65 omwe achokere ku nduna wa zaulimi ndi nthambi zina za boma. Mkatikati mwa ndime yawo alembetsa alimi oposa 1,400 ang'onoang'ono amene ali ndi malo opitirira 20 hectares. Ndipo alimi amenewa akuthandizidwa kucholinga chokuti adzilima mbewu zawo komanso adzigulitsa mbewu zawo. Pakati apa alimi akuluakulu, mafamu akuluakulu nawonso ali kalikiliki. Famu imodzi ili kuja kuliwonde kumene akulima nyemba zosiyanasiyana, ndipo mchaka chino akuyembekezera kutumiza nyemba zoposa 4,000 metric tons ku mayiko akunja. Komanso mkatikati mwa ndimeyi mukaona kuti alimi osiyanasiyana alandira uphungu ochuluka. Boma linakhazikitsa ntchito ya minda ikuluikulu pofuna kupititsa patsogolo za ulimi mdziko muno. Ndipo lachinayi pokhala tsiku lomwe phungu aliyense amaloledwa kubweretsa nkhani mnyumbayi, aphungu analephera kukambirana nkhani ziwiri zomwe zinabwera poti phungu wa dera la Chitipa South Awerani Chilenga analephera kupereka madandaulo anthu opuma pa ntchito. Ndipo naye phungu wa dera la Mlanje Southwest a George Chaponda munalibemo mnyumbayi kuti apereke madandaulo awo pa nkhani yogwiritsa ntchito chiphaso cha unzika podzaponya voti chaka chamawa. Olive Phiri, MBC, Lilongwe. Boma lapempha omaliza maphunziro ku yunivesity kuti athandize dziko lino kukwaniritsa masomphenya achitukuko a Malawi 2063. Dr. Levis Enea waku unduna wa zamaphunziro wapempha izi pamwambo opereka masatifiketi, diploma komanso madigiri kwa ophunzira omwe amaliza maphunziro awo ku University of Malawi UNIMA. Charles Chindongo anali nawo pamwambo ku Zomba ndipo wadzandiza mbiri mu ripotiri lomwe akuwerenga ndi Norbert Jameson. Mu uthenga wawo kwa ophunzira amene amaliza maphunzirowa, wachiwiri wamkulu wa sukulu ya UNIMA Professor Samson Sajidu anati nthawi yakwana kuti gululi lithandize mokwanira boma kuthana ndi mavuto osiyanasiyana omwe dziko lino likukumana nawo. Professor Sajidu anaonjezera kunena kuti gululi lapeza luntha lokwanira ndipo lili ndi kuthekera kolemba anzawo ntchito. Pamene popo ndi pamene timanena mchizungu chakuti ntchito zikuvutadi chifukwa chakuti timaona ntchito zokhazo zimene zilipo.
maphunziro athu tikamapanga sikuti timati tili ndi maphunzisi pano woti aliso ndi mabizinesi sudanaphunzira kukhala ndi mabizinesi ya koma chifukwa choti nzeru maphunziro aja anapasa nzeru kuti atha kupanga zina ndi zina anayambisa mabizinesi so chowachimikisa nchoti popita ukongo inda zikasaka ntchito komanso iwowo angakhalenso woyambisa ntchito chifukwa ndi wochangamuka kuposanso mwina amene sanakuprofesa. Poyankhula ndi MBC, mkulu wa maphunziro apamwamba ku nduna za maphunziro Dr. Levis Enea atsindika kufunika kwa maphunziro apamwamba kuti dziko lino likwaniritse masomphenya ake achitukuko kuphatikizapo Amalawi 2063. Ifeyo ngati aboma tikusangalala kwambiri chifukwa choti nakuti boma ili lili ndi masomphenya amene linakhazikitsa Malawi 2063 imene ikufuna anthu ophunzira bwino, anthu aukadaulo amene oti akweza patsogolo chitukuko cha dziko lino. Tikuyenera kuti pamene amaliza chonchi akhale muzintchito zosiyanasiyana komanso athe kuyambitsa even ntchito iwowo kuti athe kulembanso ngakhale anthu anzawo. Choncho ife tikukonzeka kuti tichite support ngati boma kuti akweze chitukuko cha dziko lino pakuti chitukuko cha dziko lino chili m'manja mwawo anthu ophunzira bwino. Ndipo mmodzi mwa ophunzira amene wamaliza maphunziro ake azamalamulo ku UNIMA, Comfort Mankhwazi, wati iye ndiokonzeka kuthandiza Amalawi kupeza chilungamo mosavuta. Chimwemwe changa ndichopambana kwambiri, siyopheka, si chinthu chopheka kupanga graduate, especially program yangayi. Ndinothokoza kwambiri ndipo dziko liyembekezele ndithu zambiri kuchokera kwa ineyo. Profession yathu ndi profession imene mapanga zinthu zosiyanasiyana makamakaso kuzinthu zinazothandizira kuyendetsedwa kwa dziko lathu. Ifeyo amene tapanga graduate lero program yathu tikhala kuti tikukathandizira ntchito imene anthu ena anayamba kale komanso mwinanso kubwerezanso makiya zena zatsopano. Sukulu ya ukachenjede ya University of Malawi lachitatu yaperekanso digiri ya ulemu kwa mtsogoleri wa dziko la Mozambique a Filipe Nyusi kamba kulimbikitsa ubale pakati pa mayiko. Boma lati dziko la Malawi lataya munthu yemwe anali kazembe wazokopa alendo komanso munthu olimbikitsa chikhalidwe pa imfa ya bambo Claude Boucher. Nduna yoona za malo Adeus Gumba ndi omwe anena izi pamwambo oyika m'manda thupi la malemuwa ku Muwa Mission kudetsa. Simeon Boys watumiza ripoti ili. Anthu osiyanasiyana anakhamukira ku Muwa Mission kudedza kudzaonera mwambo oyika m'manda thupi la malemu bambo Claude Boucher Chisale omwe anamwalira lolemba sabata ino ku chipatala cha Kamuzu Central mu mzinda wa Lilongwe ali ndi zaka 83. Mwambo unayambira pa church ya Katolika ya Muwa Parish komwe anthu anaona nkhope ndipo kenaka thupili analitengera ku bwalo la kungoni komwe kunachitikira mwambo onse. Mulaliki wawo Monsignor Henry Chinkanda aku Diocese ya Dedza ati malemu bambo Claude Boucher Chisale amaliza ulendo wawo bwino chifukwa cha ntchito zomwe anagwira ali moyo pomwe anadzichepetsa ndi kukhala ngati Malawi wina aliyense ngakhale anali ochokera mdziko la Canada. Iwonso ayamikira malemuwa chifukwa cholimbikitsa chikhalidwe cha ayawo angoni ndi achewa. Polankhula m'malo mwa president wa dziko lino nduna yoona za malo Adeus Gumba ati president wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera ndi okhudzidwa kwambiri chifukwa cha imfa ya bambo Claude Boucher Chisale. Iwo ati dziko la Malawi lataya munthu yemwe anali wodzipereka pa ntchito yotumikira Mulungu komanso amalimbikitsa ntchito zokopa alendo ndi chikhalidwe. Ndituma kuti pita nawo kumuwa mpingo wa Katolika kumene lero tikuchita umboni kutayika kapena kuvika thupi la malemu Father Claude Boucher amene chifukwa cha chikhalidwe chawo chabwino kunananga wapatsa dzina kuti bambo Chisale. Ngati dziko president akunena kuti litayika kwambiri chifukwa Father Chisale anali munthu amene tikuzonera na ambassador wathu dziko lino la Malawi, munthu amene anatengapo gawo lalikulu kwambiri kutsatsa chithunzithunzi cha chikhalidwe cha Malawi kumayiko akunja. Kudziwa kuno kumalo amene amachita kungoni ngati ku museum kumene anthu ambiri kudziwa lapansi amabwera ndithu ukaona kuti chikhalidwe cha Malawi chimayenda bwanji. Mwa chimenecho tikuife ngati boma timaona kuti mbali ya tourism amatithandizira kuti mwina ngakhale makobiri amatha kubwera. Kupatula pamenepo chifukwa cha luso limene analo bambo Chisale anathandiziranso kwambiri luso la ntchito za manja kusemasema
komanso mwina zolembalemba ndi zina zotero achinyamata ambiri anapeza ntchito kuno. Tikamakamba za kumtakataka ndithu mbiri yakuno sitingakambe osachulako bambo Chisale, chimene chinso inatithandizira kuti achinyamata mwina apite ku sukulu komanso akhale ndi mwayi opeza ntchito maganyu kuno muwa parish pakosaposa kuno ku Ngoni Center. Mawu ake yemwe walowa pa udindo wa malemu bambo Claude Boucher Chisale, bambo Brendan O'Shea atsimikizira Malawi kuti adzipereka popitiriza ntchito za malemuwa. Malemu bambo Claude Boucher Chisale anabadwa pa 2 August mchaka cha 1941 ku Montreal mdziko la Canada. Iwo anakhazikitsidwa kukhala wansembe pansi pa chipani cha Missionaries of Africa ndipo anasankha kudzagwira ntchito kuno ku Malawi. Atachita maphunziro awo okhuza zachikhalidwe komanso luso la zosemasema ndi kujambula, iwo anakhazikitsa malo a ku Ngoni Center of Culture and Art kuno kumuwa kudedza, komwe amapangira zaluso losemasema ndi chikhalidwe komanso kuphunzitsa anthu zalusoli. Kuchokera kuno kudedza, ndine Simeon Boyce. Ndipo mu nkhani za masewero, timu ya Mighty Mukulu Wanderers yagonjetsa Kamuzu Barracks ndi chigoli chimodzi kwa du masewero omwe analiko dzulo ku Lilongwe. Kukaronga, Silver Strikers yalephera kupeza mapoint italepherana ndi Chitipa United 1-1. Zateremu ndiye kuti Wanderers ndi Silver tsopano akusiyana ndi mapoint 6 okha. Paul Mloka akufotokoza za momwe zinthu zayendera mu Super League dzulo. Timu ya Mighty Mukulu Wanderers yapezapo chipambano pamwamba pa timu ya Kamuzu Barracks, kutanthauza kunena kuti panopa ndiye kuti yachepesa mpata umene unalipo, kusiyana kwa mapoints kumene kunalipo kamba kuti ndi timu ya Silver Strikers amasiyana ndi 8 points, koma pano ndiye kuti akusiyana ndi 6 points, chifukwa chonena kuti Silver Strikers nayonso muliyenda kukaronga pamaso pa Chitipa United yapezapo 1 point itachokera kumbuyo. Timu ya Chitipa United inatsogola kudzera kwa Ramadhani Mtafu, koma timu ya Silver Strikers inabwezapo kudzera mwa Charles Chipala kuti kumeneko itengeko 1 point. Ndipo pa Civil Stadium timu ya Mighty Mukulu Wanderers yapezapo chipambano chigoli chimodzi chimene wagolesa Lawrence Chazia atavuta malonda ku TP Mazembe kuno ku Malawi, wabwera kugolesa chigoli chake choyamba chibwereni ndi timu ya Mighty Mukulu Wanderers chimene chapezesapo chipambano. Timu ya Kamuzu Barracks inayesesa lowesa nyamata ena kuti mwina kupezapo chigoli, pamene Meke Mwase nayeso mphunzitsi wa Mighty Mukulu Wanderers analowesanso anyamata ngapo kamba za Adam Wallace, Francisco Madinga kuti akanize timu ya Kamuzu Barracks kuti ipezepo chigoli. Pakuti pa zonse Meke Mwase mphunzitsi wa timu ya Mighty Mukulu Wanderers anali ndi mawu kuti ayankhule. Second round sikale opeka kuonera kuti tipite chiko mulimbika afike limene maonera ni matatu yatagwirira ali ndi pada wotinya first half tachinya nasi ndi pada ya second half masina panise kumatateza tadeleza chigoli chathu mbele zonse kumafunika kuti. Ndipo Charles Kamanga nayenso anali ndi mawu kuvomereza kuti zavutapo. Nigira kuti wandu wazi kupambana basina kuvuta ifenga ndi kubasi ndi muzikira sisi banda mwabe mtiwe makalira mkono ndi netfamenya sina bezeni mashoka kwa sina bageni machance kwa naza zikoli mwabe nene komegeze kwa marama ni jesa magege pesa ndio mwewe. Menemo ndimene lathera siku loyamba la sabata ya namba 19 masewero a TNM Super League. Mighty Mukulu Wanderers 1 Kamuzu Barracks 0, ndipo timu ya Silver Strikers 1 Chitipa United 1. Paul Mlowoka, MBC Civil Stadium. Tikatere tatsiriza nkhani zathu mmawa uno, koma tisanasiyane tionenso mito yake. President Dr. Lazarus Chakwera walimbikitsa Amalawi kuti adzipereke pogwira ntchito kuti dziko lino likwere. Zipani zisanu ndi chimodzi zasayina ndondomeko zothandiza amayi kumachita ndale pamene dziko lino likukonzekera chisankho cha chaka chamawa. Ndipo thupi la bambo Claude Boucher omwe ankalimbikitsanso chikhalidwe cha Chimalawi aliyika m'manda. Munali ndine Blessings Chereuka, mwakoma nonse.
Mwazuka bwanji mwauno tembe ngwa mvula yowaza ndi amawawa kupitirira komanso sikhala kwa mphepo nyengo zizira uku mphepo yamphamvu yamwera ikuomba njira zathu asodzi ndi osogwisa njira zichaza kulangizidwa kukhala usamalitsa. Izi zikhale mwe ifa mdziko muno tolandira mphepo zomwe tenga nyontho yochuluka omwe ikawo minyanja ya India kufalikira madambira uno kwathu Malawi kuyimbisa mphepo yamwera pa njira zathu komanso nyengo zizira ndi mphepo madambiri ndi mvula yowaza komanso yamawawa imene zigwa mphamvu madayena. Ori mwaono kwa zizani matikuona 16 ku Blantyre kuzomba kumulanje kulongwe kunchinji komanso ku Kasungu kwa zizani matikuona 17 kunzuzu komanso kulumpi ukumphepo yamwera ikuomba pa njira zathu. Mvula tembe zetu mwaono kugwa madaika yakumwera kacha pakati mphepo mwanyanja komanso mpoto wa dziko lino imene zigwa mphamvu madayena agacha kumwera komanso ena ayikacha pakati. Kukhalu kwa mphepo masanawa kumakutentha madambira mphepo mwanyanja ni matikuona 32 kumangochi kusalima kotakota komanso kukhalonga kutentha kuposerapo kwa Ngabu ndi kunsanje ni matikuona 35 kumabe nyengo funda yombeza ya kunzuzu ndi kulumpi matikuona 26. Mvula ipitiratu masanawa komanso kukhala kwa mphepo madaika acha kumwera pakati mphepo mwanyanja komanso apo ndi apo ayikacha kumpoto mongo khalonga komanso kuchitipa. Pano zengo za mwezi kanosamala tsiku labwino.